Helo bawb, a chroeso i rhaglen arbennig o Tiwn to Tyle. Heddiw, rydyn ni'n mynd i ddathlu Dydd Miwsig Cymru. Un o fy hoff ddiwrnodau. Ond yn gynta, dyma gan gan Gwilym. Gwalia! Mwynhewch! Wyt ti am ffeindio dy galon ben dy hun o fy ngwaliau? Mae'n rhaid bod mwy i'r lliw na llun. Mae'n rhaid bod mwy na hoel paradwys dan dy groen. Pan ddaw difrod ti ar dy draed. Pan ddaw dy awr gwell dwylo coch na dwylo gwaed. Daw dy eni. Gwlad fy ngeni. O Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Ti ydyw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Fy heulwen wyt ti, o fy ngwalia. Clyw y dorf yn canu Cân o fawl amdana ti. Clyw y credu Oes ystyr dan ysgrifen ar y mur. Wrth i guriad fy nghalon fynd yn hŷn o fy ngwalia, a lliw y lluniau nôl gytûn, mae'n rhaid rhoi gorau frathu tra fod awen dydd. O Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Ti ydyw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Fy heulwen wyt ti. Ti'n weld fi'n syllu A ble mae'r golau'n dallu. Ti'n weld fi'n syllu. O Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Ti ydyw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Fy heulwen wyt ti, o Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Ti ydyw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rhoddi ti fy mywyd o Walia, o Walia. Fy heulwen wyt ti. Helo Scarlett. Hiya Geth. Mae rhaglen heddiw llawn dop o ymwelwyr o bob dosbarth. Yr holl ffordd o'r meithrin i fyny i flwyddyn 6. Bydd newyddion, caneuon a jokes gan bob un. Jokes? Yeah, jokes. Wel, gobeithio eu bod nhw'n. Yeah, yn well na rhai fi. Oh, sorry, Geth. Yeah. Wel, cyn i ni gwrdd â'n ymwelwyr cyntaf, gewn ni un gan arall gan Gwilym. Dyma Queen. Dwi'm yn gofyn gormod, dwi'n mond yn gofyn am dy wên. gormod, ti'm yn gorfod gwneud unrhyw beth. Unrhyw beth. Chdi a dy griw bach fyddlon yn sipyn ar dy win a dychmygol goron fel tai chdi ydi'r queen. Ydi'r queen. Ond gwylia di, ddaw 'na rywun gwell na chdi. Cenfigen pur, neith dy ddad goroni di. O. Ti isio ista yma, dwi ddim yn gofyn am y byd. O na, dos ta, i grio yn dy gryd. Yn dy gryd. Tria fod yn ddistaw, ti'n denu sylw ar dy hun. Dos ar dy bererindod, di ffeindio'r darlun perffaith o ddyn. O ddyn. Ond gwylia di, ddaw 'na rywun gwell na chdi. Cenfigen pur, neith dy ddad goroni di. O. Gwylia di, ddaw 'na rhywun gwell na chdi. Cenfigen pur, neith dy ddad goroni di. O. Croeso mawr i Isaac ac Arthur o flwyddyn 3A. Shwmae, Geth? Helo, Geth. Mae joke gyda fi. Wyt ti'n barod? Beth yw'r enw dyn llaeth gwaethaf yr Eidal? Dydw i ddim yn siŵr. Mario Tori Botelli. Lot well na rai ti, Geth. Hey! Beth nes i dros penwythnos, Isaac? Nes i wylio gêm Cymru yn erbyn yr Alban. Sut oedd nhw wedi chwarae? Oedd nhw wedi chwarae'n dda, ond oedd nhw'n un pwynt i ffwrdd. Dim ots, gallwn ni ennill y gêm nesaf. Reit e, bechgyn, beth yw hoff gân blwyddyn 3A? Yma o Hyd! Dwyt ti'm yn cofio Macsen, does neb yn ei nabod o. Mae 1,600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 303 a'n gadael yn genedl gyfan a heddiw. Evans away! Ashley Williams for Wales! He's got Taylor. Wilson Carew! Good morning. Bellamy, Craig Bellamy, Craig Bellamy has 2-1 Wales! Yma o hyd, you sons of speed! Come on, Cymru! Mae Cymru yn mynd i gwpan y byd. Cofiwch lle oeddech chi ar Fehefin y pumed 2022. Y dyddiad pan hawliodd tîm Robert Page ei lle yn Qatar. Can gwych! A nawr dyma ymwelwyr blwyddyn 4, Eva ag Elliot. Helo Scarlett. Helo Scarlett. Diolch am ofyn ni i ddod. Oeso, oes joc gyda chi? Oes. Wyt ti'n barod? Beth yw hoff ffrwyth gwartheg? Dwi ddim yn siŵr. Mwyar dduon. Sut ath y gêm dydd Sadwrn, Elliot? Paid gofyn. Collon ni doi gêm, yr un olaf wedi bod cyfartal. O, siomedig. Pwy sydd wedi bod yn chwarae dosbarth ni te? Fi, Evan, Bobby, Steph a Luke. Yn bod hir, bydd angen nhw ennill enw o Giant's Grave i teulu'r Tiller. Ha ha, bydd. Diolch, Eva ag Elliot. Beth yw'r hoff gan blwyddyn 4? Sosban fach! Mae bys Merian wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Mae'r baban yn y cryd yn crio a'r gath wedi sgrapo Johnny bach. Mae bys Merian wedi gwella a Dafydd y gwas yn ei bedd. Mae'r baban yn y cryd wedi tyfu a'r gath wedi huno mewn hedd. Mae bys Merian wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Mae'r baban yn y cryd yn crio a'r gath wedi sgrapo Johnny bach. Nesaf, dyma plant blwyddyn 1A. Croeso mawr i Ryan a Maya. Helo bawb! Shwmae pawb! Mae Jo gyda ni. Beth oedd dyn pensa wedi dweud i un arall? Dwi fi dim yn siŵr. Rwy ti edrych yn siarp. Beth wyt ti hoffi gwneud, Ryan? Dwi fi hoffi chwarae pêl-droed. Beth wyt ti hoffi, Maya? Fi'n hoffi dansio. Dyma hoff can blwyddyn 1A. Chwarae Google! Rho dy droed ymlaen, tyn dy droed yn ôl. Rho dy droed ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi. Ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. Rho dy droed ymlaen, tyn dy droed yn ôl. Rho dy droed ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi. Ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. Rho dy law ymlaen, tyn dy law yn ôl. Rho dy law ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi. Ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. Rho dy law ymlaen, tyn dy law yn ôl. Rho dy law ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi. Ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. Rho dy ben ymlaen, tyn dy ben yn ôl. Rho dy ben ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi. Ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. Rho dy gorff ymlaen, tyn dy gorff yn ôl. Rho dy gorff ymlaen, a sigla dy ben ôl. Chwyrlu gwgan yn troi a throi. Ogi, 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 oi, oi, oi. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. O, dwylo yn yr awyr. O, dwylo lawr y llawr. Troi o gwmpas yn yr unfan. A neidio lan a lawr. Chwyrlu gwgan yn troi a throi. Ogi, ogi, ogi. Oi, oi, oi! Diolch yn fawr, Ryan a Maya. Nawr, dyma blwyddyn 2. Sunny ydw i. Lecter ydw i. Wythnos yma, Rydyn ni wedi bod yn edrych am adar. A adar gwelsoch chi? Y deryn y to, Titi Thomas Las, Robin Goch, Deryn Du. Ond doedden ni ddim wedi gweld flamingo. Sonny, pa sŵn wyt ti'n gallu galw ar adar? Gwych! Oes jôc gyda chi? Oes. Beth wyt ti'n galw melon beth sy'n hoffi nofio? Dydw i ddim yn siŵr. Melon ddŵr. Beth yw eich hoff gân am blwyddyn dau? Caredig! Os ydy'r byd yn deud a ti am be i wneud a bod ei ddigedi yn cnoi dy feddwl di. Just stop. Ma' 'na ateb syml a dio'm yn anodd dda. Mond ti drio bydd bob dim yn glir. Just bydd yn garedig a bydd yn hael ysbrydoledig. I bawb gael teimlo'r hael, rho beth dy hunan i'r byd just na fo. A bydd yn garedig. Mae'r gair yn y lle iawn a gwyn o galon lawn a llaw i estyn draw drwy'r nos a'r bwrw glaw. Gwerth mwy na'r byd i gyd, sdim angen arian mawr i gadw cydwybod lawr. Dio'm yn anodd, just cofleidia hyn, just bydd yn garedig a bydd yn hael ysbrydoledig. I bawb gael teimlo'r hael, rho beth dy hunan i'r byd just gwna fo. A bydd yn garedig. Bydd yn garedig a bydd yn hael ysbrydoledig. I bawb gael teimlo'r hael, rho beth dy hunan i'r byd just gwna fo. Just bydd yn garedig a bydd yn hael ysbrydoledig. I bawb gael teimlo'r hael, rho beth dy hunan i'r byd just gwna fo. Diolch blwyddyn dau. A nawr, dyma Efan a Grace o flwyddyn chwech. Diolch, Geth. Rydym ni wedi bod yn brysur yr wythnos diwethaf gyda chwaraeon. Rydym ni wedi chwarae rygbi, pêl-droed a pêl-rwyd yn erbyn Castell Nedd. Shwt nath y pêl-rwyd, Grace? Daethon ni cyfartal, felly roedd angen shootout. O diar, shwt ath e? Wrth gwrs enillodd ni. Beth am y rygbi, Ef? Chwaraeais Taylor Inn yn dda, ond roedd e'n gêm dyn. Enillodd ni gyda'r sgôr terfynol 11 i 9. Beth am y pêl-droed? Chwaraeodd ni 3 gêm, enillon ni 2 a 1 gêm cyfartal. Newyddion gwych! Llongyfarchiadau Tillerin. Hei Ed, beth am jôc blwyddyn chwech? OK, beth wyt ti'n galw dafad sydd wedi gorchuddio mewn siocled? Dydw i ddim yn siŵr. Siocled ba! Jôc gwych arall. Beth yw hoff gân blwyddyn chwech? Ti a fi. Ganddo Bronwen Lewis. Mae Bronwen Lewis yn ffrind da i ni yn Hillerin. Mae hyd yn oed wedi dod mewn a chanu ti a fi yn fyw. Oedd hynny'n wych. Mwynhewch y gân. Gwelaf nawr y machlud haul, cerddwn ni am yn ail dan ei gilydd. Doddi canol yng ngalon i, gwelaf ddyfodol y cadarn i ni'n glir nawr. Pan ddaw'r nos cwympan ysgafn arna i, dal yn dyn i nwylo i, a mae'n hoes. Edrycha i fy llygaid i, rho dy gariad llawen i mi. Dwi'n dy garu ti ers oes, ti a fi, ti a fi, ti a fi. Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Brwydro nawr am amser maith, ti a fi ar un daith dan ei gilydd. Heb droi dy gefn arna i, trwy pob peth arosais ti yn ffyddlon. Pan ddaw'r nos cwympan ysgafn arna i, dal yn dyn i nwylo i, a mae'n hoes. Edrycha i fy llygaid i, rho dy gariad llawen i mi. Dwi'n dy garu ti ers oes, ti a fi, ti a fi, ti a fi. Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Rwy'n siŵr mai ti yw'r unig un sefaf gyda thi, dim ond ti a fi. Wrth y ffrwyd y wyneb di, mae pob peth yn iawn, mae fy nghalon yn llawn. Gwelaf nawr y machlud haul, cerddwn ni am yn ail dan ei gilydd. O, ti a fi, ti a fi, ti a fi. Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Helo bawb, Poppy ydw i. Helo bawb, Tesni ydw i. Plant blwyddyn 3B ydyn ni. Hei Poppy, oes joc gyda ti? Oes. Beth yw enw dyn llaeth gwaethydd yn yr Eidal? Dydw i ddim yn siŵr. Mario Tori Botelli. Beth wyt ti'n hoffi wneud yn y dosbarth, Tesni? Rydw i'n hoffi gwneud amser air ar y cyfrifiadur. Beth amdano ti, Poppy? Beth wyt ti'n hoffi wneud? Rwy'n hoffi wneud y heriau. Pa her yw'r gorau? Yr her gorau yw'r i creu... Diorama. Dwi'n hoffi hwnna hefyd. Nawr te, beth am i ni dweud wrth bawb hoff gan dosbarth ni? Syniad gwych, Poppy. Hoff gan y dosbarth ni yw... Mr Urdd! Hei Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni Hei Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd Gan ganu canu holl ieuenctid Cymru. Gwelais di tro cyntaf erioed yn y gwersyll ger y llun A chofio am yr hwyl fi yno'n hir Dyddiau hir o heulwen haf y gwmni gorau'n byd Ac af yn ôl i aros cyn bo hir Hei Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni Hei Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd Gan ganu canu holl ieuenctid Cymru. Noson hir o aeaf oedd fe welais di drachefn Dangosaist fod 'na rywle i ni fynd Dyma aelwyd gynnes iawn a chriw un fath â fi A chyfle i adnabod llawer ffrind Hei Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni Hei Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd Gan ganu canu holl ieuenctid Cymru. Diolch i ti Mr Urdd, dangosaist i ni'n glir Fod gennyt rhywbeth gwych i roi i ni Gwersi faddach o'n i braf a changen ym mhob tref A gobaith i'r dyfodol yno ti Hei Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni Hei Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd Gan ganu canu holl ieuenctid Cymru Gan ganu canu holl ieuenctid Cymru. Helo, siwmai. Helo, helo. Pwy wyt ti? Evie ydw i. A pwy wyt ti? Billy ydw i. Sut wyt ti, Evie? Rydw i'n teimlo hapus heddiw. A beth amdana ti, Billy? Rydw i'n teimlo gyffrous heddiw. Beth wyt ti'n hoffi gwneud yn y dosbarth derbyn, Billy? Rydw i'n hoffi chwarae gyda Jonah yn y tŷ bach tŷ. A beth wyt ti'n hoffi gwneud yn y dosbarth derbyn, Evie? Rydw i'n caru chwilio. Oes cân gyda chi ganu i mi? Coch a melyn a pinc a gwyrdd, purple a orange a glas. Dyma lliwiau enfys, lliwiau enfys, lliwiau enfys haf. O, diolch. Roedd hynny'n wych. canu swynol. Beth yw hoff gan dosbarth y derbyn? Ein hoff gan ydy Dylati Fod Tro. Dal ati bob tro, dal ati, caria mlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr wrth drio, yn y diwedd gwneud di lwyddo. Cofia di wneud y orau glas wrth gau dy got neu redeg ras. Reidio beic neu bobi teisen, clymu cwlwm dysgu darllen. Dal ati bob tro, dal ati, caria mlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr wrth drio, yn y diwedd gwneud di lwyddo. Mae pethau anodd yn y byd, gwna di dy orau glas o hyd. Taflu pêl rif o chwibanu, torri papur neu sillafu. Dal ati bob tro, dal ati, caria mlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr wrth drio, yn y diwedd gwneud di lwyddo. Siamai! Siamai! Ni'n blwyddyn ni'n ba. Fi yw Betsy. Fi yw Catrin. Oes joke gyda ti, Catrin? Oes. Wyt ti'n barod? Ydw. Beth ydy ti'n neud a'n hoffi gwneud ar y penwythnos? Dydw i ddim yn siŵr. Beth ydy ti'n neud a'n hoffi wneud ar y penwythnos? Chillo! Oes rhywbeth cyffrous yn digwydd mewn un by wythnos yma? Oes, Catrin, lot o bethau. Mae canu, yoga, coginio bwyd Tsieineaidd a dathlu Dydd Miwsig Cymru. Waw, am wythnos prysur. Dwi'n cyffrous! Dwi'n methu aros am goginio bwyd. Blasus iawn. Dwi'n edrych ymlaen at yoga. Am nawr amser am gan. Beth am hoff gan blwyddyn un ba? Syniad gwych. Dyma gan Telaren! Yn ein ysgol ni, dysgu gyda'n ffrindiau ni, teulu Tiller ydyn ni. Chwarae gemau hwyl a sbri, ar ôl weithio'n galed iawn, lawr i Parc Jersey yr awn. Bach o bêl-droed pawb fel tîm, tawel yw'r lle. Helo, siamai. Helo, siamai. Pwy wyt ti? Ella ydw i. A pwy wyt ti? Tessa ydw i. Dyma Chester a Ella o dosbarth Meithrin. Sut ydych chi'n teimlo heddiw? Rydyn ni'n hapus! Dwi wedi clywed eich bod chi'n canu'n arbennig yn y Meithrin. Ydych chi'n gallu canu i ni? Fynd ar y ceffyl, trot, trot. Fynd ar y ceffyl, trot, trot, trot. A ni man y fflawr y cam. Draw dros y dolydd, bum, bum, bum. Gary a Gary, Gary a Gary, Gary a Gary yr gwyll. Woo! Fynd ar y ceffyl, trot, trot, trot. Lan i'r mynydd, lawr y cwm. Draw dros y dolydd, bum, bum, bum. Beth yw hoff gan y Meithrin? Rydyn ni'n hoffi Dydd Gwener, ie! Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie. O'n i'n aros am rhyw fath o newid a fyddai'n drosto hyn yn nawr. Mae'n hen bryd i ni fynd yn gwallgo. Mae fy mhen yn troi right rownd. Cyfri lawr tan Gwener, ie, bydd yn bydd yn mynd o'i le. Gyda'n ffrindiau lawr i'r dre. Fi'n teimlo, teimlo fe. Bob Gwener, Sadwrn, dydd Sul, mae'r penwythnos yma, ie, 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 ie. Come on, Greg! Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Gwener, ie, all together, ready? Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, woo! Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Gwener, ie, dydd Sadwrn, dydd Sul, ah. Dydd Gwener, ie, ie, ie. Woo! Helo pawb, fi yw Finley. Shwmae, fi yw Phoebe. Ni yw plant blwyddyn 5. Oes jôc gyda ti, Phoebe? Oes, ydw ti'n barod? Ydw. Doctor, doctor, dwi wedi llancu neidr. Sut wyt ti'n teimlo? Sal. Beth amdana ti, Finn? Oes jôc gyda ti? Oes, wyt ti'n barod? Ydw. Pa gwlad yw'r gorau am disgo? Dydw i ddim yn siŵr. San Francisco! Ydy ti wedi gwylio'r newyddion ddoe, Finn? Na. Wel, yn anffodus, dwi wedi clywed bod y brenin yn cael cancer. Oh diar, newyddion trist. Ydy. Ydy ti wedi dysgu rhywbeth diddorol yn y dosbarth? Ydw, ni wedi bod yn dysgu am y rhyfel rhwng Israel a Palestina. Beth os ni'n gorffen gyda cân? Cân i godi calonau. Hoff gân blwyddyn 5 yw... Yr anthem. Gwlad bael a chantorion raglen arbennig heddiw. Rhaglen arbennig i ddathlu Dydd Miwsig Cymru. Mae cerddoriaeth Cymraeg yn bwysig i ni yn Hilarin. O'r meithrin, yr holl ffordd lan i blwyddyn 6. A dyma ni wedi dod i'r ddiwedd o'r raglen. Ond aros am funud, fi sy'n gorffen y raglen gyda joc. O dia, dyna mlaen tegell. Beth sydd ati? Wel, yn gyntaf, ga i ddweud blwyddyn 3 A a B. Oedd yr un joc gyda chi heddiw, felly chi sy'n cael y... A dyma fy joc i. Beth wyt ti'n galw ci hudol? Dydw i ddim yn gwybod. Beth wyt ti'n galw ci hudol? Y labracadabrador. Da iawn wir. Diolch am y wrando. Tan y tro nesaf.